La Asamblea de Trabajadores de Airbus ha confirmado durante la mañana de este lunes el paro que se realizará a nivel nacional el próximo miércoles. Tras la reunión del Comité Interempresas, se espera que los trabajadores del resto de plantas de España paren para forzar al Consejo de Administración de la empresa a mantener las mismas y los puestos de trabajo.